Keren taj len, mangav tume te keren taj len. Keren taj len, akaren manušen andre, ke si ame bare, bare vorbe te penas. Trobun te ašunen o narodo so žal pe. Anda amare manuš. Keren taj len pite, mangav tume. Inke šoha či kerdem live, a o Del džanel me šoha či kamavas te kerav live, era akana musai mange. Keren taj len pite, žutil tume o Del, keren taj len. Te avel amari familija opral, mure dadeski familija, me si me šej romekoski. Muro papo sas o Meki. Muri dej si e Regina, e muro dad si o Romek. Keren taj len, žutil tume o Del. Kamav te penav panšo vorbe so si muro pral o Mietek. Te žanel o narodo so de čhinuil ame de ek berš aj de trin šon. Aj čhinuil mura ša. Kamav te penav tumenge panšo vorbe. Keren taj len pite, žutil tume o Del, keren taj len. Te avel o Mietek andre, lesko šav, e Lona, e Metri 50 kaj si. E Šefina, kaj hal amaro trajo. Ke naj dosta ke hal kavrengo trajo, vi amaro trajo hal. O info žal pa o Mietek. Pa o Mietek, muro pralo kamado, kaj hal ame de ek berš aj trin šon. Kamav te penav tumenge panšo vorbe, ta dikhav 58 žene. Kaj 100 žene penas amaro info. Šukar kerel, muro pral. Aras tuke aplauz, Mietek. Krik san aplauz. Što 100 žene. Okej. Kamav te penav tumenge, kon godi si kate opral, aj vi kon ašunel ando recording. Muro pral o Mietek, muro dad si o Romek, avila aj našada mura ša, kaj sas 16 beršengi. Aj pala dujto džes, či cipindam, či halam ame, či kerdam kanči. Pala dujto džes, thoda pe lesko šav o Elias, thoda pe po Facebook, aj kerda live. Aj sar tradelas ande auto korkoro. Muri šej sas ande hotela, aj vo sas korkoro. Penlas vorbe dilivane pa pesko muj. Aj ramonas leske vi muro eigene pral o Mozes, ramonda leske: Bre, thod tele, na ker čo dilimo. Penlas vorbe dilivane pa pesko muj, ke vi holaila amari šavore anda Krefeld. E Džinoske kuzinura, nas lenge mišto, ke penlas vorbe dilivane pa muj. Dem me duma kaj Lona, aj pendem: Lona, cipi ta pe čo šav, aj pen ta leske te na dilajvol. Te na kerel pesko dilimo, so dilajvon so keren. Či pendam kanči, či halam ame, či prasandam ame kanči. Po trito džes, thoda maj šukar video, manga mange pačiv katar sa le manuš. Thoda maj šukar video. Thoda kasavo šukar video, ke pelav amenge lažav, vi mure sokroske, aj vi mure dadeska familijake. Vo, romale, kana dikhlam godo video, me dem duma kaj Lona, aj Lona rovelas. Aj penda mange: Hajdi kate, aj cipisar pe leste, ke či das le sarada. No vo bi, me či žanav so kerda, ferimarda ka či peske šaves, ke tunči paglaj holi pa mende. A me dam duma, aj pendem: Dade, ža ta kote, jašu. Ža ta kote, cipisar ta po šavoro, maj dikh so žal, so kerel o šavoro. Ile von kote, o Del džanela, me či žanav so sas ane godo ker. Kamlem te žav vi me kote, te cipi pe muri šej, te šinav la duj trin pelme, ke izdam muro pral te hal pe manca. Te prasal ma, te miskiril ma, aj te penel mange te avav aj te lav mura ša aj te hav la de muli. Avila muri dej mande, penda o Džino: Sakra, gadaj gada te piciv, gadaj gada te piciv, ek marko nas ame fo te las. Kanči, te lel, aj te del pale palpale šukares. Ke familija sam, gindi mange me. Ferina vo so kerda, kerda ande holi, kerda ande čingar. Dina duma o Gino kaj mo sokro, kaj o Johnny. Anda le trokura, t'avel bahtalo. Haj vi anda ka o Ricardo dina duma, ka o pastoro. Aj avile. Aj pende gada, sar kaj kerda šukares, trobul te pučinel pa 50.000. Vo penda, vo si rom te pučinel. Pendam kana si tu rom te pučinel, mo pučinel. Pučinda. Pala duj džes avila, aj penav tumenge sar avila. Avila, pučinde rom, gola duj rom avile feri. Aj nas les nicht mal Anstand te avel aj te penel: Le, Hanamika, pasa amenge ek flaša paj ande ktan. Penda o Gino: Kaj o Miete, kaj muro Hanamika, o žamutro? Unterwegs le, naj le Zeitung. Freitags um 10 Uhr abends. Unterwegs le. De godo džes, sar godi godo šavoro našada amendar. Ek berš aj trin šon. Vo amende pungo čitoda. Muro pral o Miete šov amenca čiroda e pača. Feri si ande čingar. Han pe mura šasa. Prasan la. Han pe las anda galbe, so saste leto dino muro sokro penda e Joneske haj vi e Ricardoske, kana avna gala galbe pučinde, kana avla e kaucija pučindi, trubula te na pominin lake, te na avel kušli, te na avel pras. Mangav tume konik te na del akana duma, konik. Konik te na del duma akana te šinen extra live. Sasto te leto dino, te na keren gadala buča, te na han pe la šorasa, te na keren. Ale von sako trin štar šon han pe la šorasa anda galbe. Kana godi keren čingar. Žanen tume, ašundenas o live kana toda o Anton, e Jonesko pral, kaj parada o Miete ke Cera, ke parada peska ša ko trajo. Toda pe o Anton o pral, aj penda so biril o Miete te provadžil. Duj šon. Sar del mange duma akana? Duj šon, romale. Birinda muro pral te činuil mura šeja de 6 beršengi. Kana avila amende, pala duj šon avila muri šej amende, ke nasvajlam po korona. A, jo, gado bisterdem. Amen nasvajlam pala kurko pe korona kana pučinde. Godo šavoro či delas amenge duma. Aj lila aj dina duma kaj muri šej, kaj pesko dad, ke o Gino sas ane špita pe korona. Dina duma, aj toda pe vi vo, aj penel t'aves bahtalo. Sar si tuke? Penel o Gino činume sim, dosta maj dasa duma maj paloral. Anda gadi ek vorba dina pe amaria godo šavoro kaj si 18 beršengo, ke ek berš či tola pungo anda amaro ker. Bisterdam vi gado, todam tela pungo, sa kamlam te bistras. Feri von kana godi roden de neves, kana godi de neves, sa roden, sa roden, sa roden, sa roden. Naj dosta godo, de štar panj šon, vaj de trin šon. Pale muro pral či mukelas mura ša te del mange duma. Aj akana auch či del mange duma muri šej. Či mukelas te del duma muri šej t'avel amende. Lile latar telefono, šoha nas la telefono. Ek berš nas lake voja t'avel la telefono. Ke o Miete penda ke leste leski bori či na ližil leske telefono, aba ke leske šeja si po duj. O Miete penda ke leska ša, ke leska borake naj voja t'avel telefono. Pala ek berš dine la telefono, akana de duj trin šon. Aj naj lake voja te del amenge duma, t'avel amende muri šej, akana pale dina la Verbot. Kana sas de trin štar šon gado bajo, ke pende ke te na avel amende, te na del duma. Dina o Lola duma anda Italia. Ke dina o Gino duma ka. Den ta duma kaj či bibi, aj pen ta lake te na boldel mange. Jo. Aj dina leske duma, kaj o pasto Lola. Žal akana? Dikhen te žal? Na, mane šindila. Žal, romale, pite Ramonta, žal, žal. Dina leske duma o Lola, o pastor anda Italia, o Babač, muro kuzino katar e bibi Nina, aj amaro Hanamiko Ježik. Aj vi kote pendam mangas e pača. Angla o Del vazdam amare vas, ke mangas e pača. Angla o Del o svinto pendam ke kamas pača, t'avel sa bisterdo. Te na maj aven vorbe, te na maj aven kanči, t'avel e pača, t'avel o žamutro amende. Ai leske galbe jan pale palpale, ke amen chi trobum leske galbe. Amen si dosta. Amen chi trobum lesko love. Aba na, vo penda e romenge, jo, vo kamel e pacha, pe gado si tsoige. Penda mure hanamikaske, jezikoske, ke vo kamel e pacha, jo. Ai zobalza la tvi me sas e buchi, penda na, vo chi penda gadi vorba. Vi pe gado si tsoige mi etek. Ke kana godi boldes e vorbe. Vi gada e vi gada. E desmal boldes le. Kana godi ton vorbe opral. Nas voja muri she, dui shon te avel manda ande muro ker. Angla godo nas voja dui shon, de trin shtar shon pale nas voja dui shon, ai akana pale keres la kefe bot. Akana de dui kurke, pale anda galbe. Ek shon chi keres la sasvato mi etek, tu ai chi romi ando ker. Ai chinuin mura sha, de shefta bershengi, sar godi las lan la, safe bot keres lake, safe bot, safe bot, safe bot. Me chi janav bre sosko manush tu san. Sosko narodo tu san, kai tu barilan. O Anton so penda o hanamik, mi etekosko. Dina pe o Roma Maria jungale so la handa pe. Ke dui shon, leski aigeni she lala penda, peske sokroske. Dui shon mura sha chinuindan. Vo avlas pa yek rig andre, ai muri she mu sas pa yek rig avri te jal. O pre mu sas te beshel kana vo pel kafa pala e sinya. Nas lake voja dui shon bre te hal tusa pala e sinya, sar jukel. Avri pena pe ke nas tumenge masache ja mutrensa. Hasas. Ai la mukesas ando ker, na? Lako aigene rom penlas ushti, ushti ke mindjar muro dad avel ai trobul te hal. Ai holaivolas aigene, chi aigene she holaivolas anda late. E shimena, holaivolas anda late ke chi sanas lasho. Ai inke nai dosta mi etek akana, de dui kurke. Kerdan fe bot, kerdan fe bot. Mura sha ke te na del duma, lan latar telefono. Nai lake voja te avel amende. Kai muri she, de ek bersh nai voja ande ker te jal. Kai muri, ai kai peski aigene pe, nai lake voja te jal ande pe lako ker. Nai lake kefe bot. Tu safe bot te des, na? Jo, na? Okej, pena mai dur. Muro sokro, adjes dina duma, mito Janko anda Wuppertal. Ai penda leske bre de ta duma, ke chi das rada. Akana pale keren fe bot de dui kurke, ai chi muken la shora. O rom dilai la peske, nai leske pachamo, inke gado chi ashundila manush te keren fe bot penge aigene dades ai penga da te na ashunen, ai te na den duma, ai te na jan kai penge dada. Dina duma o rom, chi vazdes e romeske, i baho po telefono. Ramondel tuke o rom, te boldes leske palpale, oh, chi kames. Penda muro sokro te avel e pacha. Oh, chi kamen. Tume sa chi kamen. Nai dosta, dina duma mit muro dad. Penda muro sokro te del duma kai muro dad adjes o Janko. Muro sokro oh penel, muro dad oh penel ke von chi kamen amensa e pacha. Aba e galbe mangen. De dui kurke muro sokro chi da tusa duma, dade. So penda tuke? Romek, muri vorba dav tu. Penda tuke muro sokro gadala vorbe. Muri vorba dav tu, Romek, sar papo. Toj shavores ane auto, ja kai cho ja mutro, ai te av la e pacha, che love palpale aven. Ale tume sa chi kamen. Tume sa potruco keren. Da tu muro sokro e vorba. Palal e Lona gada. E mama ando baro mui tsipil, ke fai ke nai muri de. Me chi sim tumari she, na? Na, me sim strino. Tumenge sim me strino, na? Ai bolden e vorbe kana godi, bolden e vorbe. Sa edesmal sa boldine vorbe, sa hohamne vorbe. Me chi janav sar o manush tumensa te del ando gor, sar. Akana pale, o rom penel ke kamen e pacha, tume penen tume chi kamen e pacha. Tume chi kamen, anke penen e romeske te shudel pa avri, avri te shudel panda gadi buchi kai kamel o rom te kerel e pacha. Na, sar kamen tume galbe palpale? Sar kamen tume tumari kaucia palpale, ke kaucia sas. Ai kaucia lel pe, pe godi buchi, te avel traio lasho. Ale mura sha traio nai lasho. Kana avla traio lasho, del pe palpale. Jo, o manush kana nai traio lasho, chi del pe palpale. Gada si. Ko romon? So? So romon? So romon? Mishto, okej. Tu san e romi. Dosta mishto, tu san e romi, mureske penes romi. Dosta. Na ramon kanchi mishto. Okej, dosta. Mishto, ashunen. Mu kerel gada nai mai dur. Ašun mi etek, ker gada maj dur aj dikhesa so žala. Če galbe či resena palpale, ka či žikinčav la muxa ša lašo trajo. Žikinčidesa, či mukesa, muxo sokro lale. Amen či maj phenas kanči, muxo sokro či mukela, či muxisa akra. Te žan palpale či kaucija, žikinči avela lašo trajo. Žikinči avela lašo trajo. Tu muxa ša ašaves mandar? Jo? Tu muxa ša? A sostar tu čire šejan či ašaves tutar? Sostar čire šejan anes le tute kana godi aj tos la ane čo pexa andre? Mišto tuke kaj avel čo žamutro tute. Sostar amender naj voja te avel o žamutro? Sostar? Romek, xanamika kaj san. Me sim Rom, me phendem tuke miri vorba, te san tu Rom. Av če nučkosa, av če žamutresa, me phendem av če nučkosa kaj džino, aj me sim Rom, dav e galbe, aj te san tu Rom, karamos ma, me či sim Rom, te san tu Rom, av aj sikav čo nak, a na to san Romjan. Marionete. Jedes Mal, phenav tumenge ke vareso, den ta pača pite, Mozes. Jedes Mal. Dosta. Jedes Mal, jetek, tu, phenav tuke ke či šičardan če šaves mišto. Či šičardan mišto če šaves. Kana godi prasal ame. Kana godi prasal ame, tol po status prasal ame, kerel ame. Šukar gadla buča. Adžes prasal ame raten? Raten prasal ame. A kaj san tu e bari rate. Tu san e bari rate, mi etek. Ke šičares aj des če šaves roska. Anstatt te šičares les ando xarajmo. Te šičares, bešen ta pite te ke dušenan dava, pite. Te šičares les ando mištimo. Dosta. Me či žanav bre, inke naj tumenge dosta, so kamen. Mozes, žanav rajšt, aba žikin vak, Mozes, xal ma, ništil ma čo eigene pral. Žikin vak, Mozes, xal muxo trajo, akana muxa ša či mukel. Aj vo kerel pe sa lašo bakroxi, kerel pe vo sa. Vo sa bakroxi, tu san, mi etek, phenav tuke o Facebook sta. Akana tos tu sa po Facebook. Sa lajfura keres, jo? Aj bisterdan tu ke san rašaj. Bisterdan tu ke servisas le Devles, servisas le Devles. Bisterdan tu gado. Tu gado bisterdan, na? Tu kames če šeja te aven tute, na? Tu kames, na? Aba čiro šav amen prasal. Jedes Mal prasal ame, kerel ame. Bre, čo ša phenda mange te tradel mange o video te dikhav les mange. Xoxaven jedes Mal buča so naj čačes. Sa naj čačes, na? Mar rinas muxa ša tasavlas la. Bre, me či žanav sosko manuš tume sen. Muxa ša ka či tasada la ke zalisajla. Jo, aj phenen na zvonicime. Na zvonicime. Tav tumenge mindžar sa e čipura te dikhen pa muxi šej. So kerel vo muxa šasa. So vo kerel amenca. Puš taj Rom te Ramon, kana les galbe katar žamutro. Kaucija. Kaucija, na? Kana čaj des le palpale, čaj des le gada, aj. No pušav tumendar ke sen akana fast 700 žene opral. Šaj del pe o manuš einfach kaucija palpale, kana o žamutro dek berš aj trin šon amende ando kher nas? Sar godi našada la, man žamutro inke nas. Man žamutro inke nas, mangav tume te Ramon, kon godi si opral. Man či intrisil so Ramon ek aver buča. Me kamav te žanav, si gada rištiš, vaj naj gada rištiš, ke me gindiv ane Romania, kana lenas e galbe palpale, faj ma terni dili sim. Ale muxo sokro si ane peske berš. Aj vo Janko anda Wuppertal si ane peske berš. Aj von phende amenge žikin žamutro či avel. Aj naj pača. Šoha galbe či resen palpale. So? Ave vo inke naj dosta. Inke vorbe ke phenel. Keren? Meri, phen ta lenge gula vorbe ke phenel. Kaj vazdel e vorbe pa peski šej lala sar kaj parada lako trajo, vi lako trajo. Ej, bisterdem ke. Inke galbe te des palpale. Akana de duj trin kurke. Xalas pe muxo dad ando kher, či xalas pe lenca feri, eksplodilas o mi etek. Eksplodilas o mi etek, aj phenda ke vo si te tol e džinos laj, ande rašange Rom, ande rašango muj, vo si te kidel Romen, aj vo si te kerel les fertiš po Facebook. Ke gado sa rodes, mi etek, te peraves les, na? Žanav. Gado si čiro, na? Aj naj dosta godo, naj dosta godo. Birindan, mi etek, kasavatar šukar vorba te phenes. Ke sar kerdan, te na xolarel to džino, ke sar kerdan kaj lala štres aj paradan trajo. Gada šaj keres vi amende štres, ke feri či phendan e vorba ke paraves trajo, na? Jo na? Extra tos dar ande šohi bre, kasavi dar to den ande late. Ke či žanela vaj šohi so te penel jo, aj so te penel na. Ande bare cima gila, kana de 2.30 čohoral te del mange duma. Bre, pihalo muj tumaro lažav, kaj činuin muhaša. Činuin, anda galbe, anda galbe žal leske saj čingar. Ganca caj žal leske anda galbe. De ganca caj. Aj po intervju pendan, ke tu šenkis la menge. Šenkis la menge. Šenkis la menge pendan, na? Ke o manuš kaj pučinel ande Romania, tu šenkis la menge, jo? Naj sostar tu či has tu muhašasa sako trin šon? Sostar keres Abstand sako duj trin šon? Po šon či keres lasa svato, po trin šon či keres lasa svato, po duj šon či keres lasa svato. So si gado, Mietek? So si gado, pušav tu. Ma di orde so penel, ma di. Ma di so penel orde o Mietek. שאם keres lesa, šaj keres lesa so kames. Te aven tumende gola 50.000 bahtale, feri so mangav tumendar pite anda anav le Devlesko. No, so sas gado akana? Mišto, okej. No, so sas. Ale me či kamas če galbe. A me či kamas. Me či žanav so tu či kames. Me či žanav so tu či kames. Bre, mura eigene šeja gašaves mandar. Kon tu san? Kon, ašun, te san rom pe čiro ker. Šaj san. Te san rom pe kavrengo ker. Ale pe mure romesko ker šoha čav sa rom. Aj adžes penav tuke, Mietek. O Mietek, muro pral. Či žanav o psinke muro pral. Ke vi vo pena či žanel ov te penel amenge hanamik. Kana sar godi lan muhaša, pene Scheidung, Scheidungsrichter tav tuke vi me adžes nav. Paradan čiro trajo? Paradan čiro trajo, na? Paradan de 30 beršo trajo. Paradan ča šako trajo? Če pralesko trajo, o kamsas te paraves? Puriv tuke so kames te puriv tuke. Ašun tuke richtig. Aj akana de ek berš aj de trin šon penes ke paraves mura šako trajo. No sosko rom san tu? San tu rašaj kaj pandes trajura? San tu rašaj kaj anes e pača? Vaj san tu rašaj kaj kames sa čingara? Či de penda mange de duj trin kurke. Čo pral auch penel ke kamel e pača. Vo selber penel sostar muri pej či kamel e pača. Atunči penda o Džino ek vorba. Avas tute, sokro. Penda o Džino mure dadeske penda. Penav tumenge, romale. Avas, sokro, tute te hara. E raka te barol ande muri koh. Te hohavav gado so penda o Džino adžes. Penda mure dadeske. Avav tute, sokro, aj mukavel vo Mietek, kaj t'avel sa bisterdo. T'avel sa bisterdo. Žanes so penda muro pral? Ke vo amenca šoha či kamela pača. Kana merava či kamela manca pača. O šav či kamel pača? Aj vi tu či kames pača. No so maj lan mande? So maj lan mande? Aj akana muri šej, tu gilantar tuke pe hotele. A, kamav te puriv tumenge vareso. Sa entrege žene žanenas ke kamas lila te keras, na? Kerdam amenge savore lila. Del mange muri šej duma pala 5-6 džes, kaj nas lake voja. Reisepässe te keras amenge te žastar ande tema. Da mange muri šej duma, e penel mange: mamo, si ma dokumente varesoske te kerav mange lila? Penav: naj, Selina, musst ava mit, ke kaj san 17 beršengi, ke naj puri muri šej, ternori. Pena mange: mišto, žatar. Penav: av kote, kerav tusa sigo lila. Či kamela auf gar keinen Fall. Dinem duma kaj muro pral o Mozes, jertisar mange Mozes, musai te puriv ke parado lane ma. E Lona gada hal pe mure pralesa. Bendžaj vo le Lona ke laki bori kači naj lake voja amenca te žal. Laki bori naj ve te maladol amenca. Ke čiri šej si, na, Lona. Žanes so kerda muro pral o Mietek? Hohamle lila. Kerda peske Vollmacht hohamni, ke me sim nibigodi, aj gilan kerdan čohoral lil. Kerdan čohoral lila, Mietek. Sosko manuš tu san? Sosko manuš tu san? Bre, hohamne lila keres, feri muri šej te na maladol manca. Lil kaj keres, 20 minice, so čavilan te lišis la angla vudar, sar šingalo. Te lišindanas la. Naj dosta inke godo, maj but keres, maj but keres, maj but. Akana muri šej, Te 4-5 džes vaj de kurko, kaj muxo dad la, tu gilan tre pe hotele. Aj muklan muxa ša kote, aj naj tuke te gindos tu, muk žal kaj peski de. No, naj voja. Amenge naj voja, na meritek te avel ame kontak amara šasa, na, muklan la kote. Aj de duj džes penav te ža pala muri še. Aj penel mange muri de te na avav, ke kam xal pe lasa lako šav. Ke kerel muri de, ke kerel muxa dasa čingaro meritek. Jo? Ži kinva pušav tu gada kames tu te žal. Ži kinva kames tu gada te žal. Naj dosta inke? Keren maj dur. Aj dikhasa meritek. Ašun, kana či kamesas. Kana či kamesas te les amende kaj Bielura. Šin tuke ek baro kotor katar e Bielura, ke te avilanas ek vertari gada. Sar e Bielura kaj si. Atunči šaj penanas nais tuke Devla. Ke Bielura kana len bora keren barem šukares. Aj tu kerdan san o dilimo. Sar godi lan la kerdan san o dilimo. Me penav tuke sar čipe. Jo dosta, šoha ačhav la dosta, ži kin či ačhar la vo. Sodevo man činuji la Mozes. Ka či mesi te činujiv les. Ke muxa ša te avel feri muri še mande te avel e pača. Aj e galba me das les palpale zobal te avel la pača. Me pendem gado von Anfang an vi muxa da kaj vi meritekos kana muj pendem la. Ži kin čo šav či avel amende. Tuke, tu či trebus amenca kontakto te avel. Tuke či san lašo sowieso. Ke tu feri čingara rodes. Rodes le, kana godi, sar vičere desa portošon kaj či kere svato. Kana avla o žamutro, aj avela e pača sar kaj pendam muxo sokro, me leski vorba či pagav. Tu šaj pages kavrengi vorba, ba me muxe sokroski vorba či pagas. Kana avla o žamutro, aj avela e pača. A pa atunči si te reses galbe palpale. Aj či kamesa galbe? Či kamesa pača? Tut melaj tuke. Či resena tu galbe palpale, ganz einfach. Makar 5 berš, makar 10 berš. Gada si. Aj ži kin tu muxa ša či tradesa. Dikhesa so avla tuke maj but. Jo, ich komm hol die. Atunči te penen mange ke extra la muxa ša, na? Jo, na? A kon ramol, tu či bris te ramos, dade? Kon ramol, e lala, e šefina? Na, o meritek naj kere. Ašunen gado info kamlem te kerav, te penav pa o meritek o lašo čačo kaj si, kaj si rašaj aj či kamel pača. Ame kamas e pača, adžes muxa da ke pendem, ara či muxa da kana muj pendem. Aj vi o Janko adžes penda ke kamas pača. Aba tume či kamen pača, aba galbe kamen. Na? Amenge či ašundem manuš te den galbe bi pačako. Antrege manuš so meritisajle trnimata našade, aj kerde pača. Vi xanas pe, vi mudarnas pe, vi kernas. Aj sa resle pača. Pača kerenas. Aj tu sandi čingar keres. Sandi čingar. Ker maj dur. O Del te svincol tu. Aj kon godi dikhela kako live, kaj sa le raša, te žanen pa o meritek ke vo či rodel pača. Sar vi šelenca kaj si les inke kavrenca. Bute ženenca si les čingara. Aj te lel pe sama, kana aj pejasa či kamel. Atunči o Del či trajil ande tute. O Del te svincol tu. Kako Rome, kaj ramos, jertisaren, kaj ramos muxe dadeske gada, me či džanav ob tu san, na šukar so kere, ane če ber san, ane če ber san. A galatar vorbe muxe dadeske te penes, muxo dad 60 beršengo. Džanes so? Rom te aven, te čičaren tumare šaven. Te na keren 100 čingara pe sa e luma. Sa e luma žanel le. Sori čingara kerde muxe kakoro mušeske, muxe mamijake, sa. Rom te aven, te čičaren tumare šaven. Atunči ame das tumare galbe. Amare galbe tumende sar pe banka, sar maj mišto. Či trubun te daran. Maj ziša sar tumende. Aj kaucija si, kana avela mišto, dela pe palpale. Luma, luma sar sas gada, aj sar kaj pendam muxo dad, garas te avel, ašen Devlesa.